Башкортостандың кайсы төбәгенә барһаң да кайын үсә. Кайын шаулай, илберләп сәлам бирә. Мәсетле районы тотыш кайын урманынан тора тиергә була. Уралтауның көнсыгыш битләүләрен каплаган был кайындар меңәр елдар әүвәл ылыслы агастарды алмаштырган. Бик тә файдалы агач дип уйлайм мин кайынны. Яфракларын, аның бит лечебный яфраклары, аяк сызлаганга, тәннәр сызлаганга, без мәтрүшкә кушып кайын яфракларын бәйләйбез. Монсада рәхәтләнеп сабыныр өчен. Кайындың бөрүһе, япрагы, агасы киң кулланыла. Хатта хуты файдалы. Ә кайын тузы үзе бер мөгъҗизә. Кайын тузының шифалы ла, ныклы ла, матур да булуын кеше бурындан белгән. Кайын тузынан алынган ысмала, дегет элек һәр хуҗалыкта тотынылган. Ә тузы иритеп яһалган хагызды сәйнәү халык медицинаһының һыналган бер давалау сараһы. Tuzunu bik әйбәтен генә сайлап алалар, вак кына итеп вакlaylar. Шуннан аны күршәккә салып, әкертен генә утта кыздырып, шуннан соң эритәләр, әкертен генә ул эри, шуннан әкертен генә өстәп май салып, аны кара сагыз эшләй торганнар. Без шул сагызларны сәйнәп үстек. Бана бит үзебезнең артта яткан агаста шундый матур туз булган. Төсе матур шул тиклемдә. Кайтыкта әкертен генә. Кайын тузының хуш хисе булуы бөтә кешегә лә охшай. Оның төтене лә үзенчәлекле есе менән аерылып, танылып тора. Ысынлап та кайын агасының табигатьте тазарта торган көсе оның кабыгында, ягъни тузында тупланган. Туздан сыккан фитонциттар бактерия, вирустарга, бәшмәктәргә каршы көчле тәэсир итә. Уларның зарарын кәметә яки бөтенләй юк итә. Нинди матур төстә туз. Кайда тагын хәзер әле беләгән. Мин басмай тор инде моны утынга. Мин хәзер алып бетәйм. Менә шул Сиреген өлешен алаяк бигрәк. Менә укшып сыга. Хатыр булып. Моны мин күп итеп тиреп әзерләп куям инде кышкылыкка. Гандалынды. Кайын тузының төрлеһе була. Агас тау башында халкында үсәме, ышык урман эчендә, я дымлы тугай буендамы, барыһы оның тузында сагыла. Кайын яшь, дәррә үскән урында тузы айыруса таза һәм шифалы була. Күп инде ул монда агастар. Әле күп итеп хәзерләп алып, куангансы эшләнем. Булар Тахта дип калдыргайнык. Тахтага дип калдыргайнык. Вакыт иткереп май кыстырырга кирәк иде әле. Тукта, ашыкма. Яңгырлар төште бит әле. Пиларамда столяркалар эшләнә. Колхоз булган вакытта Туз савытларын бик матур итеп эшләйләр. Туздан матур итеп сөветәләр эшләйләр. Аны бүләк итеп тапшырырга була. Эсеннән бал салып бирәбез ишү. Ярай, булары булды. Бuna tuzlar da менә шунда ватырып халып куйга әле бит матур гына итеп. Тузды хәзереп алу менән үк оста оның сифатына карап айыра. Тузды хаклау өчен еңелсә генә еләс булган ышык һәм коры урын кирәк. Кояш нуры тузды катыра һәм боза. Дымлы ердә туз күгәрә, ямһезләнә. Бигрәк кыйммәт булды бит әле көне бускан төмер башлары. Монда куй. Бunda әллә күпме туз әле тагын. Алма илгезе. Тагыла тузлар. Күрше. Әйдә. Тузлар менән булышып утырам әле тагыла. Әйе, бина. Матур тузлар таптым. Зилә. Хәлек матур туз таптым да. Нимә уйлыйм әле мин? Безнең ансамбль бар да инде, кумыслар. Шунда безнең киемдәр матур булып күренһен инде сәхнәлә. Менә шул такый әйтеп эшләргә уем бар. Нәһәлек матурларны үзебезнең Кашсарыуның
Билектәрен карап сыгырга кирәк. Ниндирәк билектәр булган, шуларны алырга кирәктер. Биләдиктәр, алкалар, шуннан тақия киеп, башка. кумызда уйнап торһаң сәхнәлә. Һинең матур сыга бит тештәрең. Матур сыгар дип уйлайм. Тырышыбыз, эшләрбез. Алла бирһә. Әдәр тарырак итәрен. Тарлак итеп кисәм, минем аны семәрләйем, матур итеп монда каштар куям. Кергәндә һинен үлсәп алып калайым. Ләкин эшләй торырмын мин. Менә шундый Тәңкәләр тагы бәйме. Башкорт орнаменттармен, менә шундый ике яктан тәңкәләр төшереп бирек матур була алай. Кайын туҙының серен белгән оҫталар уның ҡулланыу юлында таба. Туҙҙан яһалған кәрзиндәр, һандыҡ, бишек, арба ҡумтаһы халыҡта электән булған. Бигерәк тә төньяҡ һәм төньяҡ-көнбайыш Башҡортостандағы Ғәйнә ырыуы башҡорттарында туҙ ҡумталар киң таралған. Туҙ бишектәрҙе төньяҡ башҡорттары, Танып, Йылан ырыуы халҡы белгән. Туҙ һауытта һаҡлағанда тоҙ дымланмай, шәкәр ҡатмай, ярма йәки он ҡортламай икән. Туҙҙың үҙенән генә эшләһәң, ул менә былай бөкләнеп торасаҡ төбө. Матур булмаясаҡ. Менә шу ҡаты ҡағып, йә ағас ҡая бештерһәң, ул тигеҙ генә була менә шулай. Тигеҙ генә була. Шунан мин уны баҫырып һалып ҡуям таш менән. Шунан баҫырып һалып ҡуям. Шундай ауыр таштар бар. Был Әбиәлилдән килгән таш ул, бик матур таш. Кипкәнсе бына икенсе эште эшләй торабыҙ инде. Тик ултырмайбыҙ. Ҡапҡас эшләргә кәрәк. Бына моны йәбешкән, был хәҙер әйбәт итеп кипкән. Моны артыҡ өлөшөн шайтып киҫеп алам. Бәләкәй генә бысағым бар инде. Шунан уны шымартабыҙ. Шундай шымартҡыс менән. Мына шайтып шымарттыҡ. Шунан хәҙер менә өҫтөнән тағын берҙе шымартып сығабыҙ. Нинди туҙҙы алһам да һәләк йәлләйем киҫәргә. Хәҙер тағын киҫеп сығарабыҙ. Бик күп төрлө инструменттар кәрәк инде монда. Тоҙ менән эшләйем тиһәң, төрлө биҙәктәр эшләргә, төрлө размерҙа. Хәҙер эҙеп бөтәбеҙ ҙә, менә шайтып, менә шундай фигура барлыҡҡа килде инде. Менә шайтып ҡуям. Хәҙер менә уртаһы күренеп тора инде. Матур була бит. Менә шундай инструмент алам. Сөкөшөм бар, ағастан шайтып ҡуям да, менә шайтып һуғам. Минең өйҙә туҡылдап эшләп ултырғаным иртәнән үк тышта эшләп тора инде. Төндә үҙем генә булһам, оҙаҡ ултырам, ул йоҡларға ятыусылар булһа, тиҙ генә эшемде туҡтатам инде. Апайымдың еҙнәм була инде. Ул ағастан эшләй инде. Шкатулкалар эшләй, бөтәбеҙгә лә шкатулкалар эшләп бирҙе, ул бүләк итте. Ул өйрәтте миңә шайтып һуғып эшләһен дип. Бына шундай исемдәр барлыҡҡа килде инде бына. Кешеләр бигерәк матур дип ҡарайҙар да, китәләр шулай ҡарап. Оҙаҡ балалар килеп торалар эргәгә. Хәҙер менә шайтып ҡуйып ҡарайбыҙ. Инде ҡапҡасҡа шунда йәбештереп ҡуябыҙ инде. Биҙәктәренә лә ҡарап һоҡланып торалар инде, бигерәк матур итеп эшләнгәндә. Нисек эшләйһең һин аны, үҙең эшләйһеңме тиҙәр инде. Әйтәм, шунан нимәгә файҙалы тип тә һорайҙар инде. Ни өсөн был һауыт тип. Шунан шулай тоҙға, шәкәргә, төрлө ярмалар һалып ҡуйырға яраҡлы тиһәм, шунан ҡайһылары алып китәләр инде. Олар туҙ һауыттарын күбеһе күрмәгән инде, менә йәштәр инде күберәк. Нимә икәнен дә бик белмәйҙәр инде. Аңламаған кешеләр дә бар күп. Бер һауытты эшләр өсөн әллә күпме үлсәргә кәрәк. Яған йәбештерергә кәрәк.
шымартырға керек. Бек қатмарлы түптейдейм енді уағы шейі. Қазір бұнығында шейтіп батырабыз да қоябыз. Кейбірге тұрғын. Тұздарды әрәметмеске тырышам енді. Қалған білікей үліштерінен ұшындай нелер кесіп, адақ ешіп ішілерге қалдырам, өріп. Қазір үлсеп кесіп қоям енді мұңа. Тышқы үлішіне. Алдан әрсіп, әдірлеп алып қойған хейбетірек енді. Тұзды тұтынырға. Бек нақ қатып кетсе, есі қайнар хуға тығып алам, емшартып. Бұнығы тұрып тұрайынды. Қазір екіншісін ішлей тұрам, тек ұлтырмаққа. Бұны жылай етіп, еңілген етіп, еші өріп кетіп барам енді. Енді ішке мөкейбен кетіп кені ішлеп әттім, сағатқа қарайым да, ішке барға уақыт еткен бітәлі деп, шынан ішімді ташлап егіп ішке кетем енді. Е күту қайта, хайырдар, малдар қайта. Бұны шындай қытайлар ішлейім де, өзім мойынға тағып барам да, мойынымдан сесіп алып бергенім бар, бөлек еткенім бар. Бұна бұл тұздан ішленген қытай енді. Бізде бұна мәренді қытай деп әйтелерінде. Қытай деп елешәбіз. Матур да мұна мойынғала таға беруі. Шынан оның кішіге мұна көз теймеген үшін қайын тұзынан ішленген қытай бек файдалы екен. Оқып та білем енді, елегеліктен әбей бабайдардан да білем. Шының өзім мұна шындай қытайдарда ішлейм. Кішілерге файда болған, файда әтейген деп. Мәсетлі районының Ләмәтамақ ауылы әй елғағы бойында, қайын урмандары арасында. Туз тақия киген олы инәй, қарға туе, кәкүк сәйегук, язғы байрамдарды башлаған. Туз тақия кидереп, қуан басымын мейе хелкенуінде доалағандар. Инәйгенге шылай теп ішләп беремін да, башында ортмас кейі бірігін. Алла берха. Матур болар. Тарырақ етейім мәлі, кеңірек етейім екен. Шул сама мынауынан алсаң болмас екен. Бұна онда қаштар қойам да бұла енді матур-матур қаштар қойемей. Тәңкелер мұна біліғында. Қунаққа үйрегенде кейі бірігін кенде. Тарырақ етейгей біт. Тарырақ ет. Қарап тұруға ябай ғана көрінхелі, көп уақыт, сабырлық, ентіклілік талап ете тұрған іш болып сыға туз әйбірдерге хау. Бәлкі шуалырда туз менен болышқан ұсталар әліктен хирек. Бүгін де бармақ менен генә ханарлық.